Embala ligazi ke ngongenanga loge ngohubane sikuna ngibongelo bantwana bam bantwana bam hayi ndithi tata ndiyalibhalela abantwana bam baningoni. 1 John chapter 2, I believe verse 2 okanye 1 John chapter 2 verse 2 ndiyalibhalela ukuba ningoni. Uvela ku-chapter 1 uJohn uvela ku-chapter 1 apho ethetha ne-Gnostics, ethetha nabolwazi, ethetha nababathi siyazi thina, uadresa bona pha Jesus came walapha emhlabeni. So uba animamkele Yesu khohlwane abesethi ndithela ngabantu abengakholwa uba uYesu nguThixo, abantu abengakholwa uba umntu lo unesono. Uchapter 1 ka-1 John kuthethwa nabantu abasindisiweyo. Glory. Tell them nothing is wrong. And it's why uba sitha sinasono siyazikhohlisa. Awutshela umuntu angeke umuntu osindiswe watsho lona. Inyaniso ayikho kuthi. Kodwa uba sisivume, amen. Uba sisivume uthembekile yena. Kanti singena kanjani esindisweni? Ngokuvuma. Alright, masiyele but chapter 2 ichinja igiya lanto John ithi bantu abandiyalibhalela ukuba ningoni. Amen. Sethetha nathi ndiyalibhalela uba ningoni, kodwa xa ethe wakhona onayo uthanda abazalwane abazali bayona bhuti but kona izinto ezingenatyala. Uyayibona inzima kanjani, inzulu kanjani into yokusindisa. Alright.